Un o fy hoff wefannau ar hyn o bryd yw TodaysMeet.com, gan fy mod i'n troi ato fe yn gyson yn y gwersi yn enwedig gyda Dewch a'ch Dyfais. Dwi'n mynd i arwyddo mewn am y tro, ond does dim rhaid i chi. Dyma ni. Felly rwyf wedi dod mewn i fy nghyfrifi, fel y welwch chi. Be dwi'n ni'n neud yw agor ystafell newydd, fel mae e'n galw fe fan hyn. Dwi'n ni alw yr ystafell yma yn arbrawf mwyn i chi gael gweld fel mae'n edrych. Dwi'n ni gadw'r ystafell yma ragor am 1 awr, gan nad, dwi ddim am i fe barw mwy nag awr, ond gallai fe fod am 1 flwyddyn, a dyna beth dwi fel arfer yn gwneud ar gyfer fy nosbarthiadau. Felly mewn o fe fyna, a mae nawr wedi creu ystafell ddigidol i fi ar gyfer y sesiwn hon, a nhw byddwch hwnna, a dwi'n ni glicio ar join. Fel athro, dwi'n stad yn anfon y neges bwysicol am fan hyn yn syth. Newn ni ofyn i'n disgyblion ni i rhoi eu barn nhw ar rhywbeth. Neu gallwch holi rhywbeth ar ddechrau, felly uned beth rydyn nhw'n gwybod am unrhyw destun benodol. Felly, beth rydych yn deall am Brasil, neu'n gwybod am Brasil. Dyna fy nghwestiwn ar ddechrau uned o waith. Beth sydd ar y dde nawr yw iPad eDdysg neu Dyfais eDdysg. I fe sy'n gret im ti TodaysMeet yw, os cliciwch chi fan hyn ar Room Tools a QR code, fe wneith e llwytho yn syth i chi cod QR ar gyfer y wefan yma, ar gyfer yr ystafell yma. Felly os gennych chi neu'r disgyblion rhyw fath o app sganio codau QR ar eu dyfeisiau nhw, byddech chi'n llwytho fe lan. Yn syml iawn, dwi'n ei ddala sgrin fy iPad nawr lan i'r cod yna. A dyna fe wedi clicio, fe fydd yn mynd â fi'n syth. Os I go to URL, fe fydd yn mynd â fi yn syth i'r ystafell yma, mewn i'r man yma. Felly, na i esgus rhoi nickname am y tro, na i rhoi SD, join, bydden nhw'n rhoi enw cyntaf, atgoffwch nhw am na. A fan hyn wedyn yn syth, dwi'n gallu ymateb. Felly, bydden ni jyst yn rhoi rhoi. Felly byddwn ni am roi Christ the Redeemer. Slaid dros y llafu fe'n gywir. Ac yn y blaen iawn, a bydde hwnna'n digwydd wedyn ar draws y dosbarth. Felly mae'r disgybl yn gallu gweld ar yr iPad beth mae pawb yn y dosbarth yn gweud. Ond hefyd, os a'i nôl fan hyn, bydde'r athro hefyd, mynd i meiddio hwnna, esgus mynd o mynd i'r ystafell. Beth bydde'n troi lan fan hyn wedyn, yw ymatebion y dosbarth, sylwch arno nhw. Maen nhw'n dod mewn un ar ôl y llall yn meddwl slic. Dwi'n dwlu ar hwn, mae'n rhaid i fi gwaddau. Mae'n gret o ran rhoi llais i bob disgybl, mae'n gret o ran sesi'r gyfer dysgu, mae'n gret o ran pigo lan cam sillafiadau cyffredinol, a nifer o bethau eraill. Dechrau gwers, canol wers, diwedd o wers, dos dim ots. Os nad oes cod QR gan eich disgyblion chi, maen nhw jyst yn defnyddio'r URL ar y top. Felly, sa'n nôl i iPad eDdysg fan hyn, yn hytrach na unrhyw app, fydden nhw'n mynd mewn i Safari neu Chrome, teipio mewn TodaysMeet.com, a wedyn blaen llais arbrawf yw enw'r ystafell hon, felly bydden ni'n mynd fyna. Sy'n llwytho nhw'n syth i mewn i'r ystafell, bydden nhw'n rhoi enw, lle wedyn ni Jack am y tro. A dyma fe, bydde Jack yn gallu sgrifennu enghraifft Amazon, a sylwch ar y chwith fan hyn pa mor gyflym mae e'n ymateb yn syth o flaen y dosbarth. Dwi'n dwlu ar yr adnodd yma, mae'n rhaid i fi wedi. Mae'n gret o ran casglu syniadau, mae'n rhoi llais i bob disgybl, gallwn adolygu, gallwn gynllunio, gallwn gasglu barn, a hefyd gweld camgymeriadau o ran sillafu, rai mwyaf sylfaenol. Mae hefyd yn atgoffa disgyblion wrth gwrs fel i ymddwyn yn gyfrifol ar-lein o ran rhoi enwau cyntaf yn unig. Os oes yna unrhyw sylwad anweddus, mae'n opsiwn fan hyn i ddileu. Ond wrth gwrs mae'n rhan o'r dysgu yw i gynllunio o flaen llaw a rhybuddio eich disgyblion chi o ran y defnydd o TodaysMeet a unrhyw beth o'r math yma. Os na mynd i meiddio sgrin y disgybl fyna, mae'n opsiwn eraill ydych chi wedyn o ran y Room Tools, gallwch chi wedyn creu transcript os ydych yn dymuno, o ran mae'n troi mewn i rhywbeth gallwch chi argraffu, ond beth sydd yn gret yn TodaysMeet yw mae'n arbed, os ydych chi wedi creu cyfrif, mae'n arbed eich stafellodd fan hyn, enghraifft allan ni mewn i blwyddyn 11 yn gwrthuso, neu rhywbeth ar eco-dwristiaeth ble mae plant wedi bod yn gwerthuso i wneud
A mae'n fan hyn i ddangos i chi. Iawn, dyma stafell greuwyd 2 fis yn ôl. Mae e dal yna, felly dwi'n dal yn gallu troi ato fe yn yr un modd a throi at nifer o beth eraill. Iawn, felly pob lwc i chi, dyna TodaysMeet, mae e wir yn wych, mwynhewch eich defnydd ohono.